Oke. Oke, langsung. Ida, dua. Oke, ida, rua, tolu. Bele pergunta. Ami ko'alia legal, mas pergunta. Sua Exelénsia, Prezidente, relatóriu. Oke, di'ak. Ida, rua, tolu. Di'ak. Dala ida tan, obrigadu, no agradese ba kolega jornalista sira tomak, média nasionál, ne'ebé maka sempre apoiu tebes ba eventu Jogu CPLP. Ita hatene katak ohin ba loron datoluk husi atividade ida-ne'e. I modalidade balu, ohin ita hotu akompaña katak iha ona manán-na'in ba modalidade sira ne'ebé mak ohin iha. Hanesan koordenadór jerál, ne'ebé maka lori Prezidente Komisaun Organizadora Interministeriál nia naran, hakarak hato'o apresiasaun boot ba servisu média nian ne'ebé mak sempre halo atualizasaun ba rezultadu hotu, atividade hotu ne'ebé maka la'o. Hanesan ita hatene, primeiru hakarak hato'o parabéns ba ita-nia alin feto ne'ebé mak nu'udar manán-na'in, nu'udar manán-na'in ba primeiru lugár iha modalidade taekwondo ho pezu 46 kilogramas, ne'ebé ohin hatudu nia jogus ne'ebé di'ak tebes no konsege hetan primeiru lugár. Segundu maka hakarak apresia mós ba ita-nia modalidade taekwondo, ita-nia alin mane ne'ebé maka ohin konsege mós nu'udar segundu lugár ba iha modalidade taekwondo ho pezu 51. Hakarak mós agradese i apresia ba ita-nia modalidade atletizmu ho metru 1500, alin feto ne'ebé mak ohin konsege mós hodi medalla ba terseiru lugár, ida-ne'e hakarak hato'o apresiasaun i agradese wa'in husi parte governu nian ba ita-nia manán-na'in sira. Hanesan ita hotu akompaña ohin iha modalidade lima haat iha atletizmu, ne'ebé maka ita konsege hetan ona manán-na'in sira, dala barak liu ita-nia país Portugal mak kuaze foti hotu ida-ne'e. Iha atletizmu ho metru 100, ne'ebé mak ohin ita hatene iha ona faze finál, iha mós atletizmu ba 3000 metros, ne'ebé mak ohin ba feto nian, manán-na'in husi Portugal, iha mós lansamentu de pezu, ne'ebé mak ohin mós iha ona finál, iha manán-na'in ona. Tanba ida-ne'e maka nu'udar koordenadór jerál dala ida tan hakarak hato'o apresiasaun, agradese ba servisu média sira, atualizasaun informasaun hotu ne'ebé mak ohin atualiza ona ba ita-nia komunidade tomak akompaña. Tanba ida-ne'e maka ohin lokraik ida-ne'e, depois de atividade desportu hotu, modalidade sira hotu, agora daudaun sei iha atividade vólei praia no ténis maka sei la'o hela, inklui mós xadrez, parese ke xadrez mós remata ona. Tanba ne'e mak ita akompaña nafatin, iha loron aban sei iha nafatin kontinuasaun ba vólei praia, sei iha nafatin kontinuasaun ba ténis, ba jogus mistu nian, kahur entre feto mane, hasoru malu, nune'e mós ba atletizmu, nune'e mós ba taekwondo ho xadrez. Hanesan ita hatene katak ohin husi modalidade futeból halo ona komunikadu de imprensa atu fó sai informasaun ba públiku tanba saida maka iha mudansa ajenda ba sira-nia atividade. Ita hotu hatene ona katak aban mak sei hahú fila fali. Ida-ne'e maka ami bele hato'o ba ita-boot sira. Ita fiar katak ita nafatin loron hira mai ne'e atividade hotu la'o ho di'ak. Ita fiar katak kontinuasaun to'o sábadu, ne'ebé maka konferénsia, ne'ebé maka atividade desportu ba jogu CPLP sei remata iha sesta, iha sábadu. Tanba ne'e maka dala ida tan, ita hotu sei servisu hamutuk atu fó vitória di'ak liután ba ita-nia eventu jogu CPLP. Sei hatudu nafatin, sei partilla nafatin informasaun ba ita-nia komunidade sira, públiku sira atu bele akompaña, tantu iha média nasionál no média internasionál. Obrigadu. Exelénsia, durante loron tolu ita hala'o Timor-Leste. Novidade furak tanba ita-nia komunidade sira kontente ho ita-nia servidór sira-nia rai domin ida-ne'e, parabéns. Oinsá ita-boot halo avaliasaun uitoan kona-ba durante loron tolu nia laran, progresu servisu ne'ebé maka la'o? Em princípio, Komisaun Organizadora Interministeriál, Komisaun Lokál, nafatin atu asegura prinsípiu ida katak atividade ida-ne'e tenke ser la'o ho di'ak, ba ema hotu bele kontente iha partisipasaun ida-ne'e, ida-ne'e mak ita hotu hakarak. Ita espera ke hanesan ohin ita-boot rasik hatete, ema hotu kontente iha partisipasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita-nia observasaun ne'e ita hakarak ema mak halo komentáriu. Tanba ne'e mak ami nafatin kontinua servisu ho pezu servisu ne'ebé mak loron hira mai, tantu husi preparasaun to'o mai agora ba loron tolu, ita-nia atividade ida-ne'e, ita nafatin fiar katak to'o atividade ne'e remata, dia 17, ita fiar katak buat hotu sei la'o ho di'ak, i komisaun organizadora nafatin asegura buat hotu ba atividade tantu desportu, konferénsia, no fórum juventude sira. Obrigadu. Obrigadu, Maia. Obrigadu.